Аицлабра мҩаԥган ахатәы бызшәа жәларбжьаратәи амш иазкны, иара ашкол хәыҷқәа рыбжьара ахатәы бызшәа аҵареи уи агәыбылра адыркреи хықәкыс иаман, иара убас ахәыҷқәа рырҿиаратә ҟыбаҩ арҿиара, аҿар апрозаикатә формала ахыҭҳәаа, мамзаргьы аессе аҩра дҵас ирыман. Аконкурс сара иаразнак схы аласырхәыр сҭаххеит, иаразнак аидеиақәа схахьы иааит. Сара исыҩит аԥсуа бызшәа иарбан группахь иаҵанакуа, апроблемақәа, арепрессиақәа раан иҟаз аԥсуа школқәа анадыркуаз, абри зегь салахцәажәеит. Аиаша сҳәар, сара сгәы иаанагон аиааира згоит ҳәа, избан акәзар, сара схатәы бызшәала сцәажәоит, еилыскаауеит ишахцәажәатәу. Иааидкыланы ашкол хәыҷқәа 56 усумҭа аарышьҭит, дара аабатәи инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҵара зҵо роуп. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҩаӡара адиплом ранашьан Сониа Кәыбрааԥҳаи Даниил Горющенкои. Аҩбатәи аҩаӡара адиплом иаԥсахеит Елизавета Кәыҵниаԥҳаи Анастасиа Максумовеи, ахԥатәи аҩаӡара Софиа Ажьибеи Салима Џьениеи. Когда наше жюри отбирало из этих 56 работ, которые прислали, было очень тяжело отобрать, потому что, сами понимаете, что за этими наградами, конечно же, у нас последуют другие награды, которые вполне возможно, так сказать, коснутся и вас. То есть я имею в виду о том, что у нас ещё есть поколение «Здравствуй, Россия», в рамках которой мы отправляем ребят в нашу страну, и вы являетесь претендентами на это мероприятие, потому что это будет уже летом подводиться общий конкурс по всем остальным конкурсам, и тогда будет определяться, кто у нас сможет поехать. И хочется сказать слова благодарности родителям за то, что вы воспитали таких детей. Иара убас аицлабраҿы зусумҭақәа алкаахаз ааҩык ашкол хәыҷқәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Ахатәы бызшәа жәларбжьаратәи амш адунеи аҿы иазгәарҭоит жәабран 21 рзы. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аинтеллектуалтә клуб «Диалог» астолгьежь мҩаԥнагеит абызшәа иазкны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.